Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны скъолаты гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзыной Фыдыбӕстӕйы хъӕбатырты бюсттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Ахӕм хӕс ахуырадмӕ наукӕйы министрады размӕ сӕвӕрдта Сергей Меняйло. Ӕдасдзинады тыххӕй боныхъӕды уавӕртӕ кӕй февзӕрдӕр сты, уый аххосӕй сӕхгӕдтой Арвыкомы фӕндаг ӕмӕ Транскам. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ сидынц бӕлццӕттӕм, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой. Дзӕгъӕлкуыйты аххосӕй арӕх хӕдзармӕ хӕстӕг дуканимӕ бацӕуын дӕр вӕййы тӕссаг. Уавӕр тыхсын кӕны Мӕздӕджы районы цӕрджыты. Фарста цы хуызы аиварс кӕндзысты, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Ног азы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг ӕхсӕнадон транспорты цыд нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ ӕххӕст кӕнын. Ахӕм хӕс аппаратон ӕмбырды рӕстӕг Сергей Меняйло сӕвӕрдта дзуапдӕттӕг ведомствоты раз. Уыимӕ ма улӕфӕн бонты карздӕрӕй кӕсдзысты низы ныхмӕ домӕнтӕм. Ивгъуыд къуыримӕ коронавирусимӕ рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр цыппар ӕнӕхъӕнмӕ хай проценты. Ковид-стационартӕм хуысагур цӕуынц ӕртӕ ӕнӕхъӕнмӕ хай проценты къаддӕр адӕм. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Къуыримӕ вакцинаци скодтой республикӕйы 6596 цӕрӕджы. Цӕгат Ирыстоны 250 адӕймаджы цӕуынц ковиды фӕстӕ реабилитаци. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тугъанты Ларисӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕдӕйӕн йӕ реабилитаци кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Сергей Меняйло ма ахуырадмӕ наукӕйы министрады раз сӕвӕрдта хӕс, цӕмӕй республикӕйы скъолаты фӕзыной Фыдыбӕстӕйы хъӕбатырты бюсттӕ. Сергей Меняйло бахӕс кодта ахуырады министрадмӕ куыстдӕттыны комитетӕн иумӕ училищӕтӕ ӕмӕ колледжты рауагъдонтӕн куыст ссарыны фарстайы баххуыс кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма рӕвдауӕндӕтты радмӕ чи лӕууы, уыцы сабиты ныййарджыты хыгъды уавӕр зондзысты электрон рады фӕрцы. Цӕгат Ирыстоны бюджет хӕстӕгдӕр ӕртӕ азмӕ нысангонд ӕрцыд. Ӕмбӕлгӕ закъоны проектыл ӕрныхас кодтой республикӕйы парламенты ӕмбырды. 2025 азы бюджеты ӕфтиӕгтӕ уыдзысты 41 миллиард сомӕй фылдӕр, хӕрдзтӕ та 42 миллиарды бӕрц. Фӕрӕзтӕ фыццаджыдӕр рахай кӕндзысты бюджетон къабазы кусджыты мыздӕн. 100 милуан сомӕй фылдӕр райсдзысты муниципалон скондтӕ ӕнӕхицау цӕрӕгойтӕн сӕрмагонд бынӕттӕ саразынӕн. Фӕзындзысты Ӕрыдон ӕмӕ Мӕздӕджы. 2012 азы ма ирон ӕвзаг бахӕсдзысты Яндекс Переводчик сервисы ӕвзӕгты хыгъдмӕ. 15 милуан сомы рахай кӕндзысты Дзанайты Азамбеджы номыл аивадон училищемӕ Тугъанты Махарбеджы номыл музейы бындурон цалцӕгӕн. 289,9 миллионов рублей осуществление мероприятий Министерства строительства и архитектуры, в том числе 205,4 миллионов рублей капитальный ремонт школ и приведение их в нормативное состояние, в том числе в сфере пожарной безопасности и антитеррористической защищенности, 45,7 миллионов рублей – это капитальный ремонт помещений в зале государственного бюджетного учреждения ансамбля «Алан» и приведение их также в нормативное состояние, в том числе в сфере пожарной безопасности и антитеррористической защищенности. Ныхас ма цыд социалон лӕггӕдтыл дӕр. Советон Цӕдисмӕ Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ, стӕй Намысы ордены ӕххӕст кавалертӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ социалон лӕггӕдтӕ исдзысты лӕвар. Куыд сӕ хӕдзӕртты, афтӕ стационарты дӕр. Депутаттӕ бахастой хъӕппӕрис уыцы хыгъдмӕ ма бафтауын Цӕгат Ирыстоны фӕллойы хъайтарты дӕр. Парти Иугонд Уӕрӕсейы фракцийы ног разамонӕгӕй равзӕрстой Цӕгат Ирыстоны парламенты депутат Виталий Назаренкойы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой фракцийы ӕмбырды рӕстӕг. Раздӕр фракцийы разамонӕджы куыст барвӕндонӕй ныууагъта Ортабайты Тимур. Фидараты Юрийы ногӕй снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдарӕй. Уый тыххӕй сӕрмагонд указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, ведомствойы разамонӕджы раздӕр систой йӕ куысты бынатӕй йӕ контракты ӕмгъуыд кӕй фӕци, уымӕ гӕсгӕ. Премьер Дзанайты Барис видеоконференцийы хуызы архайдта Уӕрӕсейы хицауады аппараты разамонӕг Дмитрий Григоренкоимӕ ӕмбырды регионты минӕвӕрттимӕ. Ӕрдыхас кодтой цӕстдарӕг органты уынаффӕтӕм тӕрхондоны размӕ ногӕй ӕркӕсыны системӕйыл. Уӕрӕсейы субъекттӕ уыцы системӕимӕ кусынмӕ куыд цӕттӕ сты, ууыл. Фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ федералон закъонмӕ гӕсгӕ цӕстдарӕг ведомствӕты хъуамӕ хуымӕтӕг адӕм ӕмӕ амалхъомады минӕвӕрттӕн радтой уынаффӕтӕм тӕрхондоны размӕ ног ӕркӕсыны бар. Уымӕн та хъӕуы паддзахадон лӕггӕдты порталы хи кабинеты ӕмбӕлгӕ информаци бафыссын ӕмӕ йӕ цӕстдарӕг ведомствомӕ арвитын. Раздӕр уынаффӕмӕ ногӕй ӕркӕсыны фадат уыд ӕрмӕст тӕрхондоны ӕмӕ мӕ-иу бахъуыд цалдӕр мӕйы. Ныр та уынаффӕмӕ дыууын боны ӕмгъуыдмӕ ӕркӕсой хъуамӕ. Регионалон цӕстдарӕг 1210 органы ног процедурӕмӕ сты цӕттӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ системӕ федералон ӕмвӕзадыл кусын райдыдта ацы аз фыццӕгӕм июлы. Ныртӕккӕ тӕрхондоны размӕ уынаффӕмӕ ногӕй ӕркӕсыны системӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны кусынц хицауады 14 цӕстдарӕг органы. Арвы комы фӕндаг у ӕхгӕд. Йӕ авдӕлӕнтӕ йын ӕрцыбыртӕ кодтой боныхъӕды уавӕртӕ. Хӕхбӕсты уары мит, къӕдзӕхты фӕхстыл ӕмбырд кӕны ӕмӕ тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Гуырдзыстоны рдыгӕй уавӕр хуыздӕр нӕу. Бынӕттон арӕнгӕс полицӕйы курдиатмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ фӕндагыл ацӕуыны бар нӕй машинӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Уый хынцгӕйӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй фыдбылызтӕй сӕхи хизой. Сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Транскамы фӕндаг дӕр боныхъӕды уавӕртӕ кӕй февзӕрдӕр сты, уый аххосӕй сӕхгӕдтой. Хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр дзы ацӕуыны бар нӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕндаг байгом кӕндзысты хицауады сӕрмагонд уынаффӕмӕ гӕсгӕ. С сегодняшнего дня движение по Транскавказской автомагистрали закрыто для всех видов автотранспортных средств. Также на сегодняшний день остается закрытым движение всех видов автотранспортных средств через границу Российской Федерации, через пункт пропуска Верхний Ларс. В связи с этим гражданам, планирующим проезд по данным федеральным автомобильным дорогам, просим учитывать данную информацию для планирования своих действий. Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ уавӕрӕй тыхсынц, тӕрсын сӕ кӕнынц, уынгты балтӕй цы дзӕгъӕл куыйтӕ рацу-бацу кӕнынц, уыдон. Фарста иуварс кӕныны курдиатимӕ комкоммӕ эфиры рӕстӕг бахатыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сахатмӕ не сфӕлдыстадон къорд ӕрмӕг исгӕйӕ Мӕздӕджы Кировы номыл уынджы банымадта дыууын ӕнӕхицау куыдзы. Сӕмбӕлӕн сыл ис, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм бынӕтты, сывӕллӕтты хъазӕн фӕзты ӕмӕ хойрӕгты дуканийы цур. Куыдз рагӕй-рӕгмӕ дӕр у адӕймаджы хӕлар, фӕлӕ сӕ цӕрджытӕ уӕддӕр тӕрсынц. Действительно, Ӕцӕгӕйдӕр Мӕздӕджы бирӕ ӕнӕхӕдзар куыйтӕ ис, бирӕ хатт дуканимӕ ацӕуын дӕр ӕдас нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ сты хъӕддаг куыйтӕ. Ӕнӕхӕдзар дзӕгъӕл куыйтимӕ фарста Мӕздӕджы районы куыд республикӕйы иннӕ районты, афтӕ карз у. Куыйтӕ цӕрджытӕм лӕбурынц. Апрелы куыйтӕ фӕхӕцыдысты иуӕндӕсаздзыд чызгыл. Уыцы рӕстӕг сывӕллон скъолайы хӕдзармӕ цыд. Мӕздӕджы районы ӕнӕхӕдзар куыйтӕн бынат саразыны куырдиат цӕрджытӕ бахастой регионы разамонӕг Сергей Меняйломӕ комкоммӕ фембӕлды рӕстӕг. Ныртӕккӕ фарста аиуварс кӕныныл Сергей Меняйлойы амындмӕ гӕсгӕ архайынц бынӕттон хицауады уӕнгтӕ. Нами разработана Зонӕм, республикӕйы бюджеты ацы хъуыддагӕн фӕрӕзтӕ ӕвӕрд кӕй ӕрцыд, уый. Хардзгонд ӕрцӕудзысты куыйтӕн сӕрмагонд бынат саразынӕн. Бакуыстам муниципалон программӕйыл, цӕттӕ стӕм райдайынмӕ. Ныридӕгӕн нӕм ис проект дӕр. Зонӕм, цас нӕ бахъӕудзӕн йӕ саразынӕн ӕмӕ дзы куыйты фӕдарынӕн цас хъӕуы, уый дӕр. Ацы арӕзтад саразынвӕнд кӕнынц фидӕны аз. Фӕрӕзтӕ рахай кодтой республикӕйы бюджетӕй. Мӕздӕджы районы ахӕм арӕзтадӕн бахъӕудзӕн 30 милуан соммӕ ӕввахс. Ӕрбынат дзы кӕндзысты 200 куыдзӕй фылдӕр. Куыддӕр бынат равзарой, афтӕ администраци цӕрджыты хъуыды хынцгӕйӕ йӕ аразынмӕ бавналдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъараты Маринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ педагогон дӕсныйад ӕркаст класс, зӕгъгӕ, бацархайдтой дзы 105 адӕймаджы. Алы ахуырадон уагдонӕй дӕр нысангонд ӕрцыдысты ахуыргӕнджыты иугондтӕ. Къамисы уӕнгтӕ аргъ кодтой, архайджытӕ гом уроктӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уымӕн. Педагогон конференцийы кӕронбӕттӕны сбӕрӕг сты цыппар уӕлахиздзауы. Се хсӕн Джиоты Лелайы разамындимӕ скъолайы ахуыргӕнджыты иугондтӕ, рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджытӕ, разамонӕг Иринӕ Бозрова, уӕлдӕр ахуыргӕнӕн уагдӕтты педагогтӕ разамонӕг Гӕджиты Алана ӕмӕ Дзаболаты Ларисӕимӕ уӕлӕмхасӕн ахуырадон уагдоны иугонд. Уыимӕ ма конференцийы рӕстӕг архайджытӕ ацыдысты Мӕскуыйы педагогон университеты доцент Артем Данилькевичимӕ 2002 азы хуыздӕр ахуыргӕнӕг Михаил Гуровы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Фӕнысангӕндзыстӕм, ӕрыгон педагогты профессионалон дӕсныйад ӕркаст бацӕттӕ кодтой ахуырадон центр «Стартап», президентон грантты фонд, Росмолодежь, республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмбырды минӕвӕртты ӕххуысӕй. Представлен опыт московских школ на уровне, начиная с дошкольного образования, заканчивая уровнем среднего общего образования. Были представлены основные этапы формирования развивающей предмет пространственной среды в группах для учащихся начального образования, структура организации реализации основной образовательной программы. И самый последний мастер-класс был посвящен тематике реализации Московской электронной школы как элемент информационно-образовательной среды, реализуемой в городе Москва. Очень интересный формат. Тынг цымыдисаг мадзал архайджыты хсӕн. Тынг цымыдисаг мадзал. Архайджыты хсӕн алы ӕмвӕзады ахуыргӕнджытӕ. Ацы аз ма дзы бацархайдтой уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Райстой уӕлӕмхасӕн зонындзинӕдтӕ. Сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ лекцитӕ нӕ бавгъау кодтой Мӕскуыйӕ хуынд ахуыргӕнджытӕ. Академия Добра, зӕгъгӕ, регионалон ахуырадон форум ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы стай ӕрыгон активистты ӕмӕ ӕнӕкоммерцион организациты минӕвӕрттӕ. Цыппар боны дӕргъы сӕ зонгӕ кодтой бархионты змӕлды архайдимӕ. Фӕсивӕдӕн сарӕзтой социалон проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын равдыстой, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты хи куыд дарын хъӕуы ӕмӕ фыццаг медицинон ӕххуыс раст бакӕнын куыд хъӕуы, уый. Форумы архайджытӕ, аразджытӕ, фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл республикон комитет. У нас вчера была обратная связь. Форумы архайджытӕ сӕ хъуыдытӕ загътой, ахӕм фадат уыд алкӕмӕн дӕр. Фӕнысан кодтам куысты аиппытӕ, уыимӕ сӕ ӕнтыстытӕ дӕр. Фӕрстытӕн дзуӕппытӕ лӕвӕрдтам. Ӕмткӕй райсгӕ мӕмӕ гӕсгӕ форум рауад ӕнтыстджын. Сама с Урала и недавно приехала. Ӕз цӕрын Уралы. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдтӕн хӕрзӕрӕджы. Тынг хорз адӕм цӕры уӕ регионы. Форум мӕм фӕкаст зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Уырны мӕ, йӕ архайджытӕ иууылдӕр кӕй райстой ног фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ахсджиаг зонындзинӕдтӕ. Номдзыд ирон фыссӕг, поэт, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Мызуры ӕрымысыдысты Чехойты Сӕрӕбийы. Йӕ райгуырдыл сӕххӕст 105 азы. Чехойты Сӕрӕби уыд ӕхсӕнад ӕмӕ аивады кусӕг. Уыд ирон ӕвзагыл фыст фыццаг поэтикон роман «Сӕр-ы» автор. Мызуры чиныгдон дӕр хӕссы поэты ном. Мадзал ӕрбангом кодта республикӕйы зындгонд фысджыты, мыггаджы минӕвӕртты ӕмӕ ма скъоладзауты дӕр. Сывӕллӕттӕ бакастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ, уазджытӕ ӕрымысыдысты Сӕрӕбийы царды хабӕрттӕ. Поэты кадӕн мысӕн мадзӕлттӕ Мызуры аразынц ӕрвылаз. Сӕрӕби фыста ирондзинады тыххӕй, ирон хӕсты тыххӕй, ирон адӕмы кӕстӕрдзинады уарзон бынӕттӕ куыд уарзын хъӕуы, нӕлгоймаг цӕмӕй нӕлгоймаг вӕййы. Стӕй литературӕйы дӕр ӕз мӕхӕдӕг поэт нӕ дӕн ӕмӕ фыссӕг дӕр нӕ дӕн, фӕлӕ йӕ мӕнӕ иннӕ фысджытӕй куыд хъусын, афтӕмӕй фысджыты цӕдисы, Советон Цӕдисы уыдис, уыцы тыхджын роман ныффыста, фыццаг роман, иу роман ӕмдзӕвгӕтӕй «Сӕр хины сӕр». Кодта ӕдзухдӕр ӕргом ныхас, комкоммӕ ныхас, лӕгӕй-лӕгмӕ ныхас. Йӕ хъуыдытӕ никӕдӕм быхста. Нӕ-иу сӕ ныссуйтӕ кодта. Еумӕ баззади нӕ литературӕйы, нӕ аивады. Куы зӕгъын, хъыгагӕн, бирӕ нӕм фӕцарди, фӕлӕ цы сарӕзта, уыдон бацыдысты нӕ аивады хӕзнадонмӕ, нӕ къӕбицмӕ. Мах афтӕ куы зӕгъӕм, Чехойты Чъребы уыди йӕ рӕстӕджы ӕмдугонтӕ ӕвдисӕг ирдӕй уотӕ уыдзӕни тынг раст. Фыдӕлты традицитӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕсивӕды националон культурон спорты хуызтимӕ зонгӕ кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой сывӕллӕтты республикон турнир «Нартика». Ерыстӕ цыдысты цалдӕр дисциплинӕмӕ гӕсгӕ. Цирхъимӕ тохы бацӕуын, фатӕй ӕхсын, уӕззӕуттӕ ӕхсын, ивазӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Турниры архайдтой районты иугонд командӕтӕ. Нартика у ӕрвылазон мадзал. Йӕ саразӕг Цӕгат Ирыстоны патриотон хъомылады центр. Равдисдзысты ирон рагон хъӕзтыты уылты сӕ арӕхстдзинӕдтӕ. Уыдон сты чъоппӕй хъазт, уыдон сты ивазӕнтӕ, уыдон сты уӕхскъӕй дур схойын, уыдон сты фатӕй ӕхсын ӕмӕ афтӕ дарддӕр ирон хъӕзтытӕ. Ӕмткӕй дзы уыдзӕнис иу авд-аст хъазты хуызы. Соревнованиты ӕз ӕхсынӕн фатӕй мӕ ныхмӕ зӕни иу соперник ӕрмӕстдӕр, уымӕн ӕмӕ иннӕ дыууӕ командӕ не рбацыдысты. Ӕхсыстӕм мах 10 метрӕй. Ӕхсыстӕм хуымӕтӕг фатӕй. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.